Икесе, бер, ике, һин бесәй булаһың. Бираз бастыр безне. Hamurun ıskandırım. Tut, tombursuz kandır. Әзил апай, ебер мине. Әзил апай, әйдә һин дә безнең менән уйна. Һин бесәй булаһың, ә без сыскан. Кемде тотам, шул бесәй була. Мина бесәй килеп сыҡмаҫ ул. Ҡуйығыҙса, әйҙәгеҙ ялтып алығыҙ. Мин һеҙгә фокус күрһәтәм. О, фокус. Әйе. Был эшләпә буш, әй? Хәҙер беҙ яулыҡ ябабыҙ да. Әйҙәгеҙ, тылсымлы һүҙҙәрҙе әйтәйек. Өс тапҡыр. Мяу, мяу, мяу. Кем ул? Бесәй. Йомшаҡ ҡына. Матур ғына. Ҡыҙҙар, малайҙар, беҙҙең бесәйҙең ағай-апайҙары ла бар. Ҡыҙылла. Улар гепард, һеләүһен, арыҫлан, ҡыр бесәйе. Улар барыһы ла бер-береһенә оҡшаш, шуның өсөн бесәйҙәр ғаиләһенә ҡарайҙар. Бесәй ағалыҡ устолы минең. Тап шулай. Батыр малайҙарға арыҫлан йөрәкле тиҙәр. Шулай шул. Арыҫлан һымаҡ береһенән дә ҡурҡмаған кешегә шулай тиҙәр. Әсәйем миңә иркә бесәй тей. Ҡара бесәй юлды киҫеп үтһә насар буламы? Ҡара бесәй юлды киҫеп үтһә, аҡ әйбергә тотонорға кәрәк тиҙәр. Ә беләһегеҙме, ҡасандыр бесәйҙәр урманда йәшәгән, ҡырағай булған. Ҡайсан улар өйҙә йәшәй башлаған? Бик күптән, 10,000 йыл элек. Бесәй тураһында инде ҡарайбыҙмы? Юлбарыҫ әкиәтендә бесәй балаһы ҙур ағаһына оҡшарға ныҡ теләй. Гыр, юлбарыҫ. Һа, минең кеүек ҡара һыҙыҡлы, ҡойроғо ла минеке кеүек. Ҡарайыҡ әле. Ҡарайыҡ әле, ҡарайыҡ. Мыйыҡтары ла тап минеке.
Хәзер бына мин дә юлбарыс күк булһам, белерһегеҙ әле минең кем икәнде. Һин кем? Нимә, күрмәйһеңме әллә? Мин юлбарыс бит. Бына мин нисек ырылдай беләм. Тыңла әле. Шунан нисек, ҡурҡынысмы? Бик ҡурҡыныс түгел. Ә ҡайҙа юл тоттоң? Мин үҙемә табыш эҙләп китеп барам. Мин әлеге ваҡытта бер атты ашарға әҙер. Ысынлапмы? Бер аттымы? Бер ат. Бына һин ҡайҙа? Хәҙер мин һиңә күрһәтәм кем икәнемде. Нишләп онотоп торам икән? Мин юлбарыста инде. Нығыраҡ ырылдарға, ҡурҡынысыраҡ ҡысҡырға кәрәк булған. Шунан ул ҡурҡып ҡасыр ине. Бына хәҙер кемде ҡурҡытам. Ебәр мине! Ебәр тинем! Хәҙер үк! Мин күрмәйеңме әллә? Мин юлбарыста инде. Бының бер ҡасан да юлбарыҫты күргәне юҡтыр ул. Шуға ҡурҡмай, һуғышып маташа. Нишләп кенә минән бер кем дә ҡурҡмай һуң? Тимәк, мин ысынлап та юлбарыҫ. Әсәй, тыңла әле, әсәй. Әсәй, мин юлбарыҫ. Мин әле генә берәүҙе ҡурҡытып тегенейҙе. Нисек әле теге оҙон ҡойроҡлоно? Эй, иҫәркәйем минең. Ул моғайын сысҡан булғандыр. Ә сысҡандар беҙҙән һәр ваҡыт ҡурҡа. Һәр ваҡыт ҡурҡалармы? Минән дә ҡурҡалармы? Вәт шәп!
башка юлбарыс түгел. Юлбарыс бу һич кенә лә кызык түгел. Атты нишләтергә? Сыскандар бесәйдән курка, бесәйләр эттән курка. Шулай шул, шуға ла талашып яшәгән кешеләрне эт менән бесәй кеүек тиҙәр. Үҫкәндәрем, һеҙ эт менән бесәй кеүек булмағыҙ, йәме? Ҡарағыҙ әле, минең бесәйем йомғүрәттән йоҡлап киткән. Күндерәйек әле утты. Әйҙәгеҙ, улай булғас, дуҫтарыбыҙ менән хушлашайыҡ инде. Мяу, мяу, мяу! Тәмле төштәр күрегеҙ. Срочно нужны деньги. Получить сумму до 15 тысяч рублей можно всего за 15 минут. Офисы кассы номер 1 расположены по всей Уфе и Стерлитамаку. Мне понравилось очень. Вы нуждаетесь в оперативном лечении? Клиника здоровья женщины открывает для вас свои двери. У нас 3-й год функционирует операционная, оснащенная оборудованием немецкого производства. Выполняются операции лапароскопическим доступом, лечение и недержание мочи и пластические операции. В течение первых суток вы находитесь под индивидуальным наблюдением специалистов. Высокий профессионализм врачей, слаженная работа нашей команды, индивидуальный подход каждой пациентки и комфортные условия пребывания в клинике – вот залог нашей победы над вашим недугом. Танцевальный лагерь «Заводной апельсин» приглашает на летние смены. Телефон 299 15 01. Корпорация